أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti koz konsernan premie parti lager Uhud, kot nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn plas bann arse lor Jabal Ar-Rumat. Savedir seki nou ti apel li avan Jabal Al-Ainain. Li finn plas 50 arse ladan. Li finn met enn amir parmi zot. Apre sa, savedir li res zis 650 mizilman ki zot, zot ti anba kolinn la, akote kolinn la, zot ti pe lager, savedir zot ant sa kolinn la ek montagn Uhud. Vizavi avek zot, nou ena bann lennmi, savedir seki nou apel bann moushrik Makka, savedir ena 3000 dimoun. E nou ti dir ki, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so larme li kan li pe gete, savedir fas a fas ar zot ena moushrik Makka, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so larme ti pe fer fas, kan zot ti pe gete, savedir zot ti pe get dan direksion Madinatul Munawwara. Nou ti dir ki osi ki koumansman lager la ti koumans par enn duel, kot Ali radiallahu anhu li finn gagn duel la. Apre sa, nou ti dir, savedir toulede larme finn clash. E kan toulede larme finn clash, seki vit vit, bann mizilman finn gagne. Savedir, zot finn penetre net dan larme la, anmemtan, a led de sa 50 arse la, sa finn zwe extra, sa finn kouver zot kouvertir, zot finn anpes bann la, kouma nou dir, stratezi ki Khalid bin Walid ti apel sa double envelopment attack. Savedir, nou pou ena Abu Sufyan oblize ki li pou pouse, li pou lager kont bann mizilman. De kote, nou ena seval, savedir Khalid bin Walid, li enn kote, sa larme seval la, nou ena lot kote Ikrima ibn Abi Jahal, zot pou esey travers par deryer, savedir anvlop bann mizilman. Donk la ki'nn arive, zot pa'nn resi kapav fer sa, a led de bann arse. Mintnan, nou pou trouv ki letan lager la finn koumanse mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann so led ar bann la, ziska ki bann la, zot inn penetre dan larme la, zot inn travers larme la net, zot inn al lot kote. Kot nou ti dir ki, a tel pwin ki bann la zot inn oubliye, Quraysh inn oubliye seki nou apel revans, so larogans, ek seki nou apel, va dir, pran revans, tou bann konsep jahiliya ki zot ti ena. Kouma dir, la, letan zot, kouma dir, zot pe trouv lamor devan zot. La ki zot inn fer, zot inn sove, zot larme finn disperse, e nou ti dir ki Hamza, radiallahu anhu, li finn lager, kouma nou dir, enn deryer lot, bann ki finn bann flag bearer, savedir bann ki ti ni paviyon, e nou ti dir kouma Abu Sufyan ti vini, ti tann, ti dir zot koumsa, eski zot pou fer parey kouma Badr. Donk, ki'nn arive, nou pou trouv ki bann la zot, sa bann flag bearer la, enn par enn, ena Hamza, ena Ali radiallahu anhu, ena Zubair ibn Awam, ena Abu Dujana, donk tou sa bann ki ti bann gerye, kouma nou dir, bann gerye feros. Enn deryer lot, sa bann flag bearer la finn tonbe, ziska deryer la, nou ti dir ti ena enn esklav ki finn vini, ki finn pran sa, e li osi li finn mor. Kan sa paviyon la finn tonbe, savedir, kouma nou dir, larme finn perdi. Bann la, zot inn separe, zot inn scatter. Zot finn ale. Mintnan, ki arive aster? Khalid bin Walid, li letan li pe sove, kouma nou dir, li pe gete li ki bann solision ki ena. E la, li pou nou konpran enn zafer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li mansionn ki kan lager, bizin ena boukou pasians. E par lor la, si enn dimoun li konn montre pasians dan lager, par lor Allah Ta'ala, li kapav fer viktwar. Sa enn leson ki nou aprann ki bien inportan. Deziem leson ki extra inportan, se ki souvan bann lennmi, zot fer bann erer kapital kan zot pe gagne dan lager. E nou aprann sa dan lager Uhud avek bann mizilman mem ki kan zot pe gagne. Donk, la ki'nn arive, kan zot tou finn disperse. Donk, Khalid bin Walid, li pe gete ki bann, li ti enn oportinis, kouma nou finn dir, li ti enn fin stratez, li finn gete, Allah Ta'ala finn donn li enn kalite kot li kapav ranvers sa sitiasion. Li pe gete enn kout ki bann opsion ki ena. Donk, apre enn ti moman, nou pou trouv ki, kouma dir, Uhud vinn dezer. Ena zis bann mizilman aster. Bann la zot finn ale, zot finn kit sa batay, zot finn gagne. Donk la, letan inn ariv sa sitiasion la, savedir la, pena okenn, kouma nou dir, ziska lorizon, ziska bann la pe gete devan zot, pena okenn kafir. Bann la ki zot inn fer zot, Donk, nou ti koz konsernan montagn Uhud. Bann kafir ki zot inn fer zot, zot finn ale, zot inn al, kouma dir, kasiet, kouma dir, deryer lake montagn Uhud. Zot finn ale, zot finn al laba. Mintnan, Khalid bin Walid, letan li pe ale, ki li finn fer aster? La, li bon nou konpran zafer. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou konpran kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete avek larme avan, premie zafer. Donk, Rasoul sallam ti la, akote avek li, enn kote. Nou ena seki nou apel Jabal Ghainain. Nou ti dir, par deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ledo, ti ena montagn Uhud net, sa gran montagn la. Montagn la, li fer koumsa, li fer koumsa. Li fer kouma zot le, zot le kouma enn C koumsa. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, bann la difisil pou ale fer letour sa montagn la net. Pou revinn atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba pe get sa, zot pe panse lager finn fini. Pa trouv personn. Tou finn fini sove, enn ti moman mem. La ki arive, Khalid bin Walid, li, ki li finn fer, li, akote ar sa montagn kot ti ena bann arse. Donk, ti ena Abdullah ibn Jubair, radiyallahu anhu. Li, li finn tir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so komannman ti kler. Seki ninport ki arive, tini zot, gard zot pozision. Mem lager inn fini, gard zot pozision. Si zot pe trouv zwazo pe manz mem mwa avek mo larme, gard zot pozision. Ninport ki arive, napa kit zot pozision. Bann la, letan bann la trouv tou bann mizilman, kouma dir, pe ale, pe al ramas seki nou apel bitin de ger. Bann arse la osi, bann la pe dir koumsa, "Me nou ale, lager inn fini." Abdullah ibn Jubair, li amir sa 50 arse, dir bann la, "Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lord kler." Bann la dir koumsa, "Me lager inn fini." Aster bann la pe atann, pa tann personn vinn dir zot nanye. Re-atann ankor, pa tann. E se vre, zot ki Shaitan vinn zwe ar zot sa ler la. Kouma Shaitan vinn zwe ar zot sa ler la, "Hey, bann la pe ramas bitin de ger, be to pa pou gagn nanye, et cetera," vinn fer waswasa avek zot. Donk, letan zot pe get bann sahaba, bann lezot sahaba ki ti anba, pe ramas sa bann bitin de ger. De tout fason, lalwa bitin de ger pa ankor bien desann, bien konplet. E tou manier, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe partaz sa ekitableman. Savedir, mem seki bann la finn ramase la osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou repartaz li sa. Bann la, finalman, ki zot finn fer, zot inn dezobeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot inn desann. Zot inn desann. Savedir, dan 50 arse, nou ena 40 ladan ki inn desann, inn ale. Ki zot, zot finn ale, zot inn al ramas bitin de ger. Nou res zis Abdullah ibn Jubair. Mintnan, Khalid bin Walid, ki li finn fer? Donk, nou ena sa montagn ki nou apel Jabal Ghainain la. Akote ar li, nou ena enn larivier ki sek. Bann ki finn al kot montagn Uhud, normalman, aster ena konstriksion, bann landscape la, enn tipe inn sanze. Nou pran, dizon, 10 bann ane, 20 bann ane de sela, bann ki finn ale, zot pou trouve sa. Li fer koumadir enn gro kanal. Kanal la, koumadir, grander sime nef li. E li fon. Li pli fon ki enn batiman, nou dir, enn batiman oter so dal, li pli fon ki sa. Savedir, kan li pou traverse, Khalid bin Walid, ki li finn fer li? Li redesann dan sa kanal ki sek, dan sa larivier ki sek la. Mintnan, kan, fer koumadir nou dir, enn dimoun li lao, kanal la, kan nou vinn, va dir kot enn dimoun li lao la. Kan li pou gete, li get an koumsa li. Kan li pou gete, li get an koumsa. Savedir si bann dimoun ki la la, anba, zis aflere koumsa avek li la la, li pa trouv li. Donk, Khalid bin Walid, ki li finn fer li? Li marse dousman, dousman. Li finn vini, li finn travers sa kanal la. Apre sa, li finn ariv a enn pozision kot li finn grinpe, li sorti andeor kanal, li finn sorti lor montagn, seki nou apel Jabal Ghainain. Li finn mont enn ti bout, koumadir li kasiet, kasiet. Apre, li finn spot, li pe gete kisannla ki ena. Letan li pe gete, li trouv ena zis omwin enn dizenn arse, ki sa bann arse la, inn finn kit zot plas. E la, li finn fini kone, la ki arive la, savedir la se moman propis pou atake, pou nou kapav reranvers sa sitiasion la. Ki li fer aster? Li redesann. Li redesann, li reale. Li organiz bann la laba, savedir la ki arive, bann la relev larme. Zot fer regroupman parti deryer montagn laba. Savedir la, li bon nou konpran zafer. Valer aktiel la, bann mizilman pa trouv nanye, zot extra kontan. Pou zot, dan zot leker, dan zot sikolozi, se zot fini gagn lager. Ena mem ki pran so zarm, so fles, li met enn kote, li pe preokip li avek ramas bitin de ger. Khalid bin Walid, letan li finn fini organize, ki arive aster, letan li pran enn lekip avek seval avek li aster. Sa larme ki desann la. Zot retravers dan sa kanal la, dousman, dousman. Zot traverse, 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 savedir, li finn fer tou long sa distans, tou dan kanal mem, li finn vini, li inn ariv par deryer montagn la. Letan li inn ariv par deryer montagn la, ki li finn fer aster, li finn monte, li inn resi touy 10 sahaba enn sel kout. Savedir sa, Abdullah ibn Jubair, avek tou bann arse, sa 10 arse ki finn reste, bann ki finn obeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn donn zot, Allah Taala finn onor zot avek shahada. Savedir, bann la zot vinn parmi bann shuhada Uhud. Mintnan, letan li finn fini masakre bann la aster, ki li fer aster? Savedir, tou so larme net, zot pran depi lor sa montagn la, zot koumans desann. Mazine bann la, zot a seval aster, zot boukou. Anmemtan, laba, ena enn madam ki li finn pran pavion bann la, li finn remet debout, ek zot tou finn koumans reorganize otour li, bann la osi, la, bann la zot desann aster. Savedir la ki arive, nou pou gagn de larme ki finn desann de kote. Pe vini koumsa. E bann mizilman zot omilie, e zot problem aster, seki arive, seki bann mizilman zot eparpiye. Donk, tann ki Allah Taala dir aster. Allah Taala dir koumsa, "ولقد صدقكم الله وعده." Allah subhanahu wa taala, li dir koumsa, sertennman Allah subhanahu wa taala, li finn tenir so promes. Donk, Allah Taala ti promet zot ki, kan zot pou obeir li, zot pou ekoute tousala, zot pou gagn laviktwar. Donk, Allah Taala dir koumsa, kan zot ti pe touy zot lennmi. "حتى إذا فشلتم." Ziska ki kan zot finn perdi kouraz. Seki nou dir, zot finn perdi fighting spirit, motivasion, determinasion, antouziasm. Donk, enn dimoun kan li lager, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan ti pe motiv so bann sahaba, so bann solda, seki ninport depi koumansman lager ziska lager, kouma dir, lager hard. Lager, met tou seki ena, donn tou seki ena dan zot, e se enn ibadat sa. Donk, "وتنازعتم." Donk, kan zot finn perdi fighting spirit, determinasion, antouziasm, e zot finn koumans diskite, "في الأمر", apropo bann lord, "وعصيتم", apropo bann lord, savedir sirtou, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn lord ki zot bizin res lamem. "وعصيتم", e zot finn dezobeir. "من بعد ما أراكم ما تحبون." Apre ki zot finn trouv seki zot konte, zot kontan. Ki zot kontan, savedir zot pe trouv bitin de ger. Donk, ki bann la finn kite la? Zot pou amenn latant, zot pou amenn mouton, zot pou amenn samo, nou pou ena bann armir de ger ki ti bien ser dan sa lepok la. Nou ti ena bann zarm lamem, savedir sa bann lepe ki zot ti ena depi Lasiri, bann fles ki zot ti ena depi Lasiri, savedir, tousala se tousala seki nou apel bitin de ger. Donk, bann la ki zot finn fer, zot finn bliye. Donk, Allah Taala dir koumsa, "منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة." Savedir, lobzektif kan nou pe dir, kan nou pe koz konsernan lager, se pou ki lalwa Allah subhanahu wa taala li prevalwar. Pa pou ki bann lezot lobzektif. Savedir, se kan sa Seytan vini, li zwe avek nou, li sanz sa lobzektif la, nou fer defet. Met sa bien dan nou latet. Savedir, tank kan nou pe lager pou Allah subhanahu wa taala, Allah Taala li avek nou. Tank kouma nou bliye Allah subhanahu wa taala, nou sanz nou lobzektif, nou sanz nou niya. Akoz sa mem premie hadith ki ena dan Sahih Bukhari, se "إنما الأعمال بالنيات." Tou aksion ki nou fer, li depann lor lintansion. Donk, bann la ki'nn arive aster, e Allah subhanahu wa taala dir koumsa, "ثم صرفكم عنهم ليبتليكم." Apre, Allah subhanahu wa taala, li dir koumsa, apre sa, li finn, ena parmi zot ki finn sove, e Allah subhanahu wa taala, li finn teste zot. Ena finn sove avek lennmi. "ولقد عفا عنكم", e Allah Taala selman, li finn, par devan, Allah Taala finn mansione ki li finn pardonn zot. Donk, la ki arive, letan Khalid bin Walid vini aster avek so larme, larme la, letan li finn rantre aster, bann mousalman finn divize. Me anmemtan, letan li finn vini, li avek sa de kote la, bann mizilman zot ti koumsa. Korek, savedir, enn kote nou pou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena zis nef sahaba ki ti avek li la, ki res avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mem avek anba, si sa mem lekip ki ti pe lager anba la, seki bann la, zot finn ale, zot finn al ramas bitin de ger. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pasians. La, li montre nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma enn gran zeni militer. Li pa pe al ramas bitin de ger. Ki li pe fer, li pe, kouma nou dir, li pe obzerve. E se parmi bann premie dimoun ki trouv larme Khalid bin Walid pe vini. Letan li pe trouv bann la, li pe dir, "Ya Abdallah, o bann serviter Allah, get deryer zot." Savedir, larme pe vini, koumadir, pou vini pou masakre zot, pou touy zot. Donk la ki'nn arive, nou pou trouv ki mousalman la, zot finn trouv zot dan enn dilem. Donk, enn parti, zot finn lot kote, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn parti sa kote la. Mintnan, anmemtan, la, bann la ki zot finn fer, letan zot inn diviz sa, savedir la, dan, imazine 650 dimoun, inn deza diviz an de, 40 inn fini touye lao. Savedir la, nou dir, valer aktiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kapav swa 600 dimoun oubien mwins. Savedir, so lefektif finn diminie. Aster imazine sa, kan nou pe dir mwins ki 600 dimoun, nou pe koz ki sa finn diviz an de aster. Parski, kouma nou finn dir, letan bann la finn vini, zot finn koup larme, enn parti pe ramas zarm, bann la finn fane partou, sakenn, va dir, pe okip li ar ramas zarm, ena mem ki so zarm pa ti avek li. Mintnan, anmemtan, aster dan sa lager la, nou pou ena Hudhayfa ibn al-Yamani, so papa, Al-Yaman. Al-Yamani, ki zot ti pe fer li, li ti bann vie dimoun ki bann egzante pou lager. Letan zot pe asize dan Madina, zot pa pe santi zot, kouma nou dir, zot iman sitan for, zot pa pe santi zot alez pou, kouma dir, zot res la, zot asize, rien a fer. Ki zot fer, zot desid, va dir, pou al lager avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki zot deza egzante, zot gagn drwa fer li dapre sharia. Donk, ki zot fer, apepre sa ler la, zot finn rant lor santie de batay. Mintnan, letan pe lager, bann mizilman inn koumans lager dan konfizion. Mizilman dan konfizion, e ena mem ki zot inn fer, savedir, imazine, zot tou ena, lontan, pa ti ena iniform. Parey kouma, par exanp, enn footballer pe zwe, sa met kouler rouz, lot la, sa met kouler blan, met kouler ble, met kouler nwar, et cetera. Pa ti ena iniform, savedir, sakenn ena armir de ger, bann armir si, parfwa li parey. Mintnan, bann mizilman dan konfizion, parfwa, Shaitan ti lor san de batay, li kriye, dir koumsa, "E, mizilman, enn lennmi deryer zot." Donk, bann la ki fer, bann la finn atak Hudhayfa, so papa, savedir Al-Yaman. Al-Yaman, bann la finn touy li lor san de batay. Nou pe koz mousalman, par erer, finn touy mousalman. Mousalman, par erer, finn touy mousalman dan lager Uhud. E apre lager, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn apel Hudhayfa, li finn propoz pou pey blood money. Donk la, enn lot leson ki nou aprann, blood money, savedir nou pe koz samo, li bizin pey valer 100 samo. Si nou dir anviron enn samo, anviron li 100 000 roupi. Si enn gro samo, nou dir anviron li 100 000 roupi, imazine 100 fwa 100 000, li fer nou apepre 10 milion. Donk, Hudhayfa ki li finn dir, li koumsa par Allah, li pran sa lor bann mizilman, li finn donn sa fi sabilillah, so dakor, li pa pran enn sou ladan. E bann sahaba dir koumsa, zame nou finn trouv Hudhayfa ibn al-Yamani mizer, mank kas, zame dan so lavi. Savedir, la, li montre nou enn verti. Donk, souvan, boukou dimoun, zordi zour, nou ena, nou leker, li koumadir enn lemond. Nou leker alinteryer, li koumadir enn lemond. Enn dimoun, li bizin konsian ki ibadat li pe fer. Boukou dimoun, savedir, kan li pe donn sadaqa, souvan, li pa konsian ki li pe fer enn ibadat pou Allah Taala. Li bizin konpran sa bien. Li bizin ena sa sinserite la dan so leker. Donk, par exanp, mem enn dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, meyer sadaqa, se enn dimoun depans lor so fami, so madam, so bann zanfan, li donn zot, zot bann nesesite, et cetera. Donk, sa dimoun la, kan li pe fer sa depans la, li bizin konsian ki li pe fer enn gran ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, bann sahaba, zot ti ena sa konsians la. Nou trouv sa, e Rasoul koumsa, ena boukou bann hadis ki konsernan donn sadaqa. Rasoul koumsa, "Ma naqasa malin min sadaqatin", enn dimoun, so zame li pou diminie par donn sadaqa. Ena enn lot hadis ki raporte par Bukhari, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan enn dimoun li pe donn sadaqa, li koumadir enn ti seval fek ne. Apre sa, Allah Taala depann sinserite ziska li vinn grander montagn Uhud. Donk, imazine kan enn dimoun li pe koz konsernan enn ti sadaqa. Imazine sa, li donn koumadir 10 milion, nou dir rekonpans 100 samo dan fi sabilillah. Pou sa evennman ki finn arive la. Donk la, nou pou donn la Shaitan so prezans lor terin. Enn, nou finn dir, Shaitan, ki li finn fer li? Li finn dir bann la koumsa, "Ey, bann mizilman, get deryer zot, swadizan enn lennmi pe atak zot," bann la finn vire, finn tape, e so garson, Hudhayfa, li pe dir bann la mem, sa, imazine de, me selman, kan li pe dir, li pe dir bann la, li bon nou konpran zafer. Enn, bann la dan konfizion, deziem, bann la dan leta lager, trwaziem, zot pa kone kisannla ki pe dir sa. Dir, kan enn dimoun pe dir koumsa, "Ey, pa dir sa, li kapav pe koz manti, si mo ekout li, mo kapav gagn enn kout sab." Donk, ena tou sa la la. Dan tou sa konfizion la, Hudhayfa pe, li pe dir, li pe esey, va dir, protez so papa pou parol, parski li lwin, li pa pre avek so papa, li pe dir, bann, mo papa, pa touy li, pa touy li, pa touy li, me tro tar, bann la finn fini donn li kout sab, e li finn mor lor san batay. Li finn mor lor san batay, li finn vinn parmi bann shuhada Uhud. Mintnan, nou pou al get Hamza aster. Hamza ki finn ariv Hamza. Donk, Hamza, radiyallahu anhu, li osi li finn mor dan lager Uhud. Hamza se chacha Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Nou ti dir Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li ena kat chacha ki, kan li finn vinn profet, zot finn trouv li antan ki enn profet. De ladan mor kom mizilman, de ladan mor kom moushrik. De ki finn mor kom moushrik la, nou pou ena Abu. Toulede finn fini mor la. Savedir kan ena lager Uhud. Savedir nou pou ena Abu Lahab, nou pou ena Abu Talib. Toulede finn fini mor. Mintnan, la nou ti res de. Se nou ti ena Al-Abbas ek nou ti ena Hamza. Hamza, li, li mor dan lager Uhud la, nou pa get so lamor enn ti moman. Kouma Allah Taala finn fer li shahid. E Al-Abbas, li, li finn viv ziska apre wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, Al-Abbas, li, ki li finn fer, donk, sorry, Hamza, li, ki li finn fer, li, Hamza, kouma nou ti pe dir, li finn, kouma nou dir, li pe touy enn deryer lot, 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 li pe vini, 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 bann lennmi. Donk, bann ki ti pe, bann flag bearer, savedir seki nou apel bann Bani Abdiddar, bann ki ti pe tini pavion la. Donk, pli boukou ladan, se Hamza ki touy zot. Savedir, Hamza li vini lager avek enn, li touy li, lot la vini trap pavion, kontign leve, Hamza kontign lager, li touy li, lot vini kontign leve, koumsa mem. Donk, laplipar parmi zot, se Hamza radiyallahu anhu ki finn touye. Apre sa, Hamza li, bann la dir koumsa, li ti kouma dir enn lion feros lor san batay. Mintnan, ti ena Wahshi. Wahshi ki ti ete li, Wahshi li, li ti enn esklav. Li ti kontan, kouma tou bann esklav, kontan enn zour, va dir, zot vinn enn dimoun ki lib. Donk, ki ena ariv li, so met, ant gime, so met, so chacha ti mor dan lager Badr. Li dir ek Wahshi koumsa, si to resi touy Hamza, savedir chacha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pou donn twa to liberte. Mo pou donn twa to liberte. Donk, la ki ena arive, letan li finn dir li sa, savedir li finn tante pou sa. Pou li, letan li pe vini, dan so mindset, li ena enn sel lobzektif. Ki ete sa? Se ki li pou bizin touy Hamza. Donk, ki li finn fer? Li ti ena so javelo. Li ti ena so javelo. Li finn pran so javelo, savedir li ti enn exper, li, dan lans javelo. Li ti enn gran, gran exper ladan. E zot tou, zot ti konn li, li ti repite pou sa dan Makka, li. Li dir li koumsa, si to touy Hamza, mo liber twa. Savedir sa pou pri so liberasion. Donk, letan li finn vini, li dir, apre, kan lager Uhud finn fini, donk, par devan, nou pou trouv li amenn iman, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Awahshiyun anta?" Kan bann dernie lane, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer Fathu Makka, li ti pe kasiet, li dir koumsa, li amene, li ti fer shahada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Rakont mwa kouma to'nn touy mo chacha." La, sa li pe rakonte an premie personn, donk li rakonte lerla li. Donk, li dir li pe kasiet, kasiet, li pe sorti, li pe kasiet, li pe vey Hamza, savedir li pe swiv Hamza dan lager, li lwin li. Savedir, enn javelo, savedir enn dimoun depi de lwin, li avoye. Li dir li pe swiv li, li pe kasiet, li pe re-rantre, li pe re-kasiet, li pe re-rantre, li pe re-kasiet, li pe swiv li, li pe atann li mem vinn dan enn porte. Kot, ziska ler, dernie li trouv Hamza, li pe lager avek enn moushrik Makka, li pe dir li sorti, vini, vinn lager, et cetera. Lerla ki li dir, li dir koumsa, mo finn gagn li dan enn porte, kot, kouma mo finn trouv li dan sa porte, mo pa finn ezite, mo finn lans mo zavelo. E zavelo la ki finn fer depi par deryer Hamza radiyallahu anhu, li finn transpers so ledo, li finn sort par so vant par devan. Letan Hamza, savedir, finn gagn kout sa zavelo la, savedir, normalman, e Hamza ti ena enn armir de ger. Donk, enn armir, li ena so lao, apre li ena so anba. Donk, kan nou pe lager, ena ler ki vadir, sa plas, parey kouma dimoun ena enn triko avek enn pantalon, dizon, ena ler parfwa, vadir, sa li leve enn tigit, ou kapav trouv enn ti bout dimoun la so lekor. Donk, sa ler la, li montre nou, vadir, ki kalite profesionel, kouma dir, enn sniper zavelo, sa la. Ki kalite Wahshi ti ete, ki li finn vey sa moman kot sa, vadir, li pou ouver la, li kone, vadir, ena bann mouvman ki zot pou fer, vadir, li pou, lezerman, li ouver, apre li referme. Ki li finn fer, li finn avoy sa zis ladan. E sa finn rantre e finn transpers li. Mintnan, letan Hamza pe vini, li ankoler la, kikenn inn donn li enn kout javelo. Li pe vire, li trouv Wahshi. Li pe pran so lepe pou vinn avek Wahshi, me selman, letan li pe marse, marse, marse pou vini, pou vini avek li, Wahshi ti lwin, kouma nou ti mansione, li pe kile li. Li pa resi vinn kot Wahshi. Li finn fini tonbe lor sa kantite, savedir sa petet finn perfor so vant, so trip, so bann lavenn, et cetera. Savedir la ki arive, Hamza radiallahu anhu, li tonbe. Mintnan, apre lager, Wahshi ti pran Hind, ti revinn get Hamza. Ki li finn fer? Bann la ti seksionn so nene, bann la finn koup li, bann la finn defigir li, bann la finn ouver so lestoma, Hind finn tir so lefwa, finn tir so leker, finn mord enn bout tou ladan. Apre sa, Hind ki'nn fer, inn koup so bann ledwa. Inn koup tou so bann ledwa. Li fer enn lasenn ar la, pran depi Makka Madina, ek so bann ledwa lipie, li finn fer enn lasenn ar la, li met sa dan so, li finn port sa. Apre sa, lerla apre la, kan li finn ariv Makka, li finn tir li, li finn zet li. Li montre nou, dir ki kalite laenn zot ti ena kont bann mizilman. E mem ziska zordi, sa, seki nou apel, sa zafer, seki nou apel islamofobia, laenn kont mizilman, tousala, depi tou letan li ti ena sa. E enn prinsip Allah subhanahu wa ta'ala sa. Se enn prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre lager Uhud. Apre lager Uhud, donk, Hamza, li pa ti ena mem enn kafann pou kouver li net konpletman. Parey kouma Mus'ab ibn Umair, kot zot ti pe bizin met bann plant enn tipe kot so lipie. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si pa ti ena so ser, savedir, Hamza so ser apre lager vinn get li, Safiya. Li dir koumsa, si pa ti ena so ser, mo ti pou les lekor la koumsa mem, savedir zanimo manze, savedir li ti pou gagn plis rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo ti pou les li, savedir zour kiyamat, savedir li pou sorti depi enn dimoun, dan leta li mor, zour kiyamat li pou lev depi dan sa leta la mem, savedir li pou sorti dan vant sa zanimo la. Me selman akoz, apre pou sa ki pa vinn enn prinsip si. Depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski ti pou ena text ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir koumsa, mo pou masakre, parey kouma zot inn masakre Hamza, mo pou masakre 30 parmi bann Quraysh. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn koriz li, kot Allah ta'ala finn dir li koumsa, pa fer bann zafer koumsa. Donk, la, nou pou trouv enn zafer, se ki bann la finn pran enn kalite revanz avek tchatcha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam soufer. Pa akoz tchatcha la limem, pa akoz Hamza limem, non. Me pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam soufer. Mintnan, enn lot dimoun ankor ki nou pou gete, se Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair, li, kouma nou kone, li ti enn zenn ki ti ris, ki ti ena kas. Kot, kouma dir, ti pe viv dan labourzwazi, ti pe viv dan enn lix extraordiner. E zordi, kan nou aplik sa dan nou lavi, nou pou trouv ki boukou mizilman, zot vinn materyalis. Savedir, zot pa kontan fer sakrifis pou din Allah. Zot pa kontan pou aprann din Allah. Zot pa kontan pou pratik li. Nou pou get bann masjid, aster la, ena masjid sa, nou pou trouv bann masjid vid. Nou pou trouv ena masjid pena enn saf, aster la. Donk, savedir, dimoun la, li kontant li avek, li lor later Allah Taala, li pe servi later Allah Taala, li pe met linz ki Allah Taala inn donn li, li pe manz manze Allah Taala, li pe bwar Allah Taala, li pe respir loksizenn ki Allah Taala finn donn li. Partou kot li ale, li pe servi infrastriktir Allah Subhanahu wa Taala, me selman, an retour, kot li ti bizin remersie Allah Subhanahu wa Taala, montre so gratitid, nou trouv ki dimoun la, li, kouma dir, li finn tourn ledo, kouma dir, li pa kas latet avek Allah Taala, kouma dir, li pa bizin Allah Subhanahu wa Taala. Donk, Mus'ab ibn Umair, li, lekontrer. Li ki li vinn fer, li, li ti ena tou lix ki ti ena. Savedir, so bann linz ti pe sorti dan bann, kouma Lasiri, Yemen, et cetera. Li ti pe met enn kalite parfin, kan li finn fini traverse, li tousel ti pe met sa kalite parfin la. Kan li fini traverse, si enn kikenn pe traverse, dir koumsa Mus'ab inn pas la la. Zis par kite, zis par so parfin. Parski ki fer, sa parfin la, se zis Mus'ab ibn Umair ki met sa. Letan bann la finn gagn nouvel ki li finn aksepte Lislam, bann la finn ferm li, zot inn anprizonn li, zot inn bat li, zot inn tortir li. Apre sa, ki li finn fer, li finn sove, e par devan li finn fer hijra. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy li par Madina, li vinn premie khatib dan Madina, koumansman ti pe fer dan lakaz dimoun, ti ena apepre enn karantenn dimoun. Apre sa, nou pou trouv ki li finn fer dawa, dawa, se sa de tribi la, zot konversion, ena enn gran kontribision de Mus'ab ibn Umair. E Mus'ab ibn Umair, li, toultan ti flag bearer. Savedir limem ki amenn pavion Musulman dan lager. Sa pavion, gro pavion, kalima la ilaha illallah la. Nou ti dir, ena de dimoun ki bann target, ena sa, selwi ki flag bearer, savedir selwi ki sarye pavion, ek deziem, Amir, Amirul Jaysh, savedir selwi kapitenn larme la net, komandan de ger. Savedir, ti ena de main target, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek Mus'ab ibn Umair. Mintnan, letan bann la, zot ki zot finn fer, kan pe lager, aster bann la finn sot so enn lame. Finn sa lame ki pe tini pavion la. Mintnan, sitan so iman ti for, normalman, kan enn dimoun li sot enn kote lame, imazine ena de gro arter ladan, savedir sa kantite disan ki sorti depi dan so lame la. Apre ti moman, dimoun la, li tom san konesans. Bann la, zot iman sitan ti for, zot iman sitan ti for, li pa'nn tom san konesans. Li, lot lame ki ena, li trap pavion la. Savedir, larme bizin kontign lager, parski zot tou, dan enn fason, pe depann lor li, parski tan ki, va dir, pavion la ankor leve, kone ki, va dir, larme ankor for, ankor pe lager, kouma nou ti mansione. Donk, ki li finn fer? Li pran deziem pavion la. Avek deziem lame la, li leve. Bann la sot sa deziem lame la osi. Ler li sot sa deziem lame la osi, ki reste, res zis lame. Mem sa osi, li pa'nn zet kal pavion, kalima la ilaha illallah, ziska so dernie. Ki li finn fer li, sa de bout lame la, li finn pran, li finn tini sa koumsa. E bann la ki zot finn fer la, zot finn pran, zot finn anter enn kout lepe, ki finn transpers so vant, savedir finn rant enn kote, finn sorti lot kote, Mus'ab ibn Umair shahid. E kan nou pou al kot, kan nou va get montagn Uhud, nou pou trouv ena anviron plis ki 70 shuhada, me selman nou pou trouv ki Hamza, va dir, zot finn anserkle li avek enn ros, avek Mus'ab ibn Umair, nou pou trouv zot kabar, kouma dir, bann la finn, kouma dir, met enn landmark pou sa bann sahaba la. Zot enn tipe spesial dan lager Uhud, sa bann la. Parski enn ti flag bearer, enn ti chacha Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la, letan, e apre lager, nou pou trouv ki Mus'ab, parey, kan bann la ti ena enn latwal, kan, enn kiksoz ki bien koni lor li, kan nou pou aprann konsernan bann rit finerer, seki nou apel ahkamul janaiz, nou pou trouv ki nou bizin pas lor la, enn zafer ki bien koni sa, seki bann la, kan li ti ena enn sel pies latwal, kan bann la ti pe kouver so figir, so lipie ti pe paret. Kan bann la ti pe kouver so lipie, so figir ti pe paret. E nou pou gagn Khabbab ibn al-Arat. Li dir, kan li ti lor so lili lamor, li dir koumsa, nou pa konn nou lafin, li dir koumsa, me selman ena bann dimoun ki zot, zot pa finn pran okenn par dan sa dunia la. Zot pa finn pran okenn zwisans. E li ti pe dir, se Mus'ab ibn Umair, li dir parmi bann sahaba ki pa finn pran zot par ditou lor dunia, parski ki fer, li ti ris, li ti ena tou, li rezet tou. Akoz Allah subhanahu wa ta'ala, li finn vini pou fer dawa akoz Allah subhanahu wa ta'ala, e li finn mor akoz Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti ena nanye. Parey kouma, li vinn parey kouma ayat Koran, konsernan Ibrahim alayhis salam, li dir, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Kot Ibrahim alayhis salam dir koumsa, sertennman, "Qul inna salati", tou mo bann namaz ki mo fer. Wa nusuki, nusuk vedir bann rit, bann akt adorasion, bann ibadat. Wa mahyaya, o Allah, mo lavi net pou twa. Wa mamati, mo lamor. Lillahi rabbil alamin la sharika lah. Li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala selman. E la ki'nn arive, nou pou trouv ki sa bann sahaba la, seki extraordiner. Se zot finn viv zis pou Allah Ta'ala. Zot finn viv pou din Islam al delavan. Zot ti sinser dan zot ket. Nou pa pou gagn, kouma nou dir, boukou zordi, bann dimoun, seki zot viv Lislam, kan li anvi li pratik li, kan li anvi li fer namaz, li pe gagn pares, li pa vinn masjid, et cetera. Donk, bann la zot pa ti koumsa. E si zot ti amenn sa kalite lalit la, kitfwa, petet, Lislam pa ti pou vinn apre 1400 bann lane dan Moris, ti pou ena Mousalman isi. Me ena gran, gran sakrifis ki sa bann sahaba la finn fer. Mintnan, bann mizilman, aster, zot finn diviz an plizier group kan finn ariv sa moman la. Donk, ena ki zot finn al lakaz. Kan zot sove, zot finn al lakaz. Savedir zot finn pratikman retourn, nou dir, Madina, li apepre 5 kilomet avek Uhud, zot finn dezert larme, zot retourne, zot sove. Donk sa, nou gagn enn parti bann mizilman. Nou gagn enn lot kalite bann mizilman ki zot, zot inn asize enn kote, koumadir, lor sant batay, koumadir, inn demoralize net. Lerla, nou pou gagn, apre nou pou ena enn lot ki zot, enn lot parti bann mizilman ki zot, zot finn res avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot tini ferm zot. Donk, nou ti ena enn sahaba ki ti apel Anas ibn Nadr. Li, li finn rat lager Badr. E li dir, si ti arive, mo ti gagn enn lot lokazion pou lager, mo ti pou montre zot ki mo ti pou fer. Mo ti pou montre zot ki mo ti pou fer. Donk, ki li finn fer? Li pe ale, Li finn pran so bann zom, sa lor li, li pe ale. Letan li pe traverse, li pe travers kot enn bann mizilman ki pe asize, et cetera. Donk, bann la dir li koumsa, donk, dan lager Uhud ankor, nou ena Shaitan ki finn fann enn rimer, ki finn fann enn nouvel, ki, swadizan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor dan lager, bann la finn touy li, bann la finn fann, bann la ti fann sa rimer la. Donk, la ki arive, li dir bann la koumsa, bann la pe krwar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor, parski pa pe trouv li nanye la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav, va dir, isi, parski bann la zot tou pe rod li, tou bann kafir, sirtou pe rod li pou touye. Li pa kapav ale koumsa enn mo la, apre la, bann la vinn touy li. Donk, ki li finn fer, li? Bann la zot, letan li pe traverse, letan Anas ibn Nadr, li pe travers kot bann la, li dir bann la pe dir li koumsa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Li dir, tann ki dir bann la, li dir bann la koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si arive li finn mor, be so Bondie pa finn mor. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hayyun alladhi la yamut. Allah Ta'ala, li selwi ki vivan, ki zame li mor. Apre li dir, "Oh Allah, eskiz mwa. Eskiz mwa, eskiz mo bann dimoun pou sa febles ki zot finn ena la." Apre sa, li pe kontigne, li pe pran so bann zom, li pou, va dir, li rant dan larme pou li kontigne al lager. Li dir avek Saad ibn Muaz, li dir li koumsa, "To kone, mo pe santi parfin paradi." Li pe dir avek Saad ibn Muaz, "To kone, mo pe santi paradi." Mintnan, letan li finn rant dan larme, bann la finn masakre li, sitan zot finn masakre li, ki apre lager, bann la pa rekonet so lekor ditou. Savedir, bann la finn konte, va dir, bann fles ki finn antre avek li, bann zavelo ki finn rant avek li, kout lepe ki finn koup li, 80 kou. E la, nou retourn lor zafer ki nou fek dir ankor. Get bann sahaba, ki sakrifis ki zot finn fer pou Allah, pou so din. Get enn kout nou ki nou pe fer. E li enn obligasion lor sakenn so zepol sa. Donk, la, bann la finn masakre lager, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy Zaid ibn Thabit pou ale rod li. Pa pe trouv li. Anfet, se zis so ser ki finn rekonet li par enn bout so ledwa. Se so ser tousel ki finn rekonet li par enn bout so ledwa. E kan li ti dan so bann dernie moman lamor, savedir kan li dir li dan sakaratul mawt, tann ki li dir, li dir, dir bann Ansar ki zot pa pou ena okenn exkiz devan Allah subhanahu wa ta'ala si zot pa defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir ziska so dernie ler, li milite pou din al delavan. Li dir bann Ansar, zot pa pou ena exkiz, li dir koumsa, mem si res zis enn sel Ansar ki reste lor later, dir li koumsa li bizin defann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E sa bann sahaba la, akoz sa mem kan nou tann zot nom, nou dir, radiyallahu anhu. E Allah subhanahu wa ta'ala, aster, li revel enn ayat Koran konsernan sa sahaba la, Allah Ta'ala dir koumsa, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh." Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, e sa ayat la, li desann lor Anas ibn Nadr. Pou sa aksion ki li finn fer dan Uhud la. Allah Ta'ala koumsa, dir parmi bann mizilman, parmi bann mu'min, ena enn bann ki zot sinser konsernan zot kontra ki zot finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Anfet, nou gagn dan soura 7, soura Araf, ayat 172, Allah Ta'ala dir koumsa, kan nou ti extrer depi Adam alayhi salam so prozenitir, nou ti fer zot sign enn kontra ki zot pou reprezant lalwa Allah subhanahu wa ta'ala lor later. Donk, Allah Ta'ala dir koumsa, ena enn bann dimoun ki zot finn tini sa parol la, zot finn tini sa kontra la, savedir tou bann kloz ki ena dan kontra, tou bann kondision ki ena, zot finn aksepte li e zot finn met li an pratik. "Faminhum man qada nahbahu." Donk, ena ki zot term, zot finn tenir zot angazman, apre sa, zot term finn fini. "Wa minhum man yantazir." E ena enn bann lezot bann dimoun, savedir bann lezot bann mu'min ki ankor la, ki zot ankor pe atann. E Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa ma baddalu tabdila." E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa, zame zot finn sanze. Savedir, zot finn trayir sa kontra ki zot finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala pandan tou zot lavi. Donk sa se enn mu'min. Li bon nou konpran enn zafer ki pli gran kontra ki nou finn fer, nou finn fer kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kontra la, li for sa. Sa kontra la, li ser. E sa kontra la, se bizin fer zefor pou onor li. E sa kontra la, so pri, personn pa pou kapav pey nou, parski so pri li paradi. E nou tou ki dir kalima la ilaha illallah, tou bann mizilman, se nou finn pran sa angazman la avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, donk, ki li finn fer li? Li, avek enn lot parti larme, zot finn tini ferm zot. Zot finn tini ferm. Nou pou al gete, inshallah, semenn prosenn, ki nou pou get enn tipe, bann la zot, savedir kote Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki'nn ariv li, parski li isi, li pou pas dan enn gran trazedi konsernan lager Uhud, nou pou trouv ki bann la zot pou kas so labous, zot pou kas so figir, li pou gagn enn fles ki travers dan so lazo. Tousala akoz kalima la ilaha illallah. Inshallah, semenn prosenn nou pou kontign ankor. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.